Giigiyo wodiyaa doommiyo gallassay hachcha gidiyo gishshawu, nu Godaa Yesuus Kiristtoosi barinatettaa kawushshidi hare maran Yerusalaame gelido leemisuwaa nuuni woossiyo keettaappe kiyidi hagaa amilikuwaa sifiraa Yesuusi yiidoogaadan yiidi anjjettidi, he wodiyan Yerusalaame kataman de'iya asati Yesuusi hare maren uttidi biyo wodiyan ubbay zambbaa bonccuwaa, wogaraa bonccuwaa, eti maayido maayuwaa hare maree sinttan anaxafiiddi, saluwan Xoossaassi bonchchoy gido, saluwan Xoossaassi bonchchoy gido yaagiiddi wolqqaama cenggurssan waassidosona. Nuunikka hachchi gallassan saluwan kawotida Yesuusi sa'ankka kawotiyoogaa aggiyaagidi barinatettaa toochchido leemisuwaa hare maraa nuuni ereettees. Haree nuussi i ayba mala oosuwaa oottiyaakko, ayssi he wodiyan paraa xeegibeennee? Ayssi he wodiyan harabaa go'ettanawu wolqqay de'ishin hare maraa taassi xeegidi ekkiyite yaagidoogee leemisoy barinatettaa ziqqi oottiyoogaa, barinatettaa kawushshiyoogaa. Yaatin nuunikka de'iyo gallassan ubban Godaa Xoossay nuna wottido wodiyan ubban nunatettaa kawushshidi sinttaara yiya waayiya Yesuusaagaa shaakkiyaageeta gidanaagaadan ubbaykka qoppiiddi hagaa shiiqida haattaa anjjidi nuuni oyqqido zambbaabaakka anjjidi zambbaabaa qannuso efiyo wodiyan anjjettida zambbaabay nu keettan saruwaa ehiyaagaa, anjjettida zambbaabay nu soossi sarotettaa siiquwaa ehiyaagaa gidiyo gishshawu dumma dumma seexaanay dumma dumma qohiyaabay nu keettaa yiyo wodiyan zambbaa beni asay anjjettidaagaa kare olees. Udunttay iray bukkiyo wodiyan, guummiyo wodiyan, dumma dumma hanoy haniyo wodiyan besimaam yaagidi aawaa naa xillo ayyaanaa sunttan giidi zambbaa oyqqees. Nuunikka hegaa leemisuwaa ha anjjettiya zambbaa bonchchuwan ekkidi bonchcho man''iyan wottanaagaadan inttena bonchchuwan hassayissaydda ha''i ha shiiqida haattaa anjjettees. Aawaa, Na'aa, Xillo Ayyaanaa sunttan issi Xoossaa xalaala. Aamen. Woossoos nu Godaa Xoossawu.